Hingga pagi cung tini kok salayano cung joto nubai kha lai thangmani bisio bo chini bubagrani mang sanamboy ojaga latika khoktui musuka sabo o chini borok no bisingo no chini borok hakhano chini bubagrano latika chung abono gino tongo tabu phunke chini bubagrani mang phino sok sawoi bubagra murdabat hine chi khok laika tai kok salaika phaide hinga chung khananai aboni bising tui saboni kok tong di joto chini takuk tai bukuk sung no ani torok se ang kaisa kok sanane muchu khatini beleno ang mani first video ni tui ang ani nijini kok bai ang sawe khana dina muchu khatini ang khakai unok joto no paithak jora tui khanamona ani o video no hinoi chung nugui tongko takuk song chung joto nugui tongo chini bubagra chini bagai bumsuk sacrifice khai tong chini bagai tai dofani bagai suno hamza gai sak no sacrifice khai bini tom obab tong chanani obab kore tongani obab kore tai bo boti persani ham kore unto hinoi bo chini bagai sacrifice khai tongo tasara amu simia hunger strike unto death first amoni strike bo khaika nok jotono shaman phiaba tamne boga asu kebong phaika chini boroni bisingo amsuk hamjaiga amsuk sitra kong tuya konoi bhaike phaika bubagra tini BJP baksa alliance khaine je kok samani nor kok no ka hamkai bujika chungnuka baksa neta peta ro baksa kicha sinai hine kok sanai ro borok bo sawene to nijini je mantui borok tabuk nijini sarai kujugo kakha nikai abonote kanani bagai musu jaiga ni baga amhai kok saw ang sarane mujugo chini takuk tai bukuk sungno joto borok no ga aboni bisim tu tabu ang te kasa kok sanani hekai tabuk bubagrani mangphirno sok sawoi buije amhai ke uklok toi faceless je video banago upload khemani viral khemani oborona ang kok sarane musu last digang sanai khanawoi tongni ta abun bisingo tabuk sunu kha je YTF ni bisin tu abo saimia YTF da o je mangfli soknai ro boro kaisa banner sanam ka bubagra YTF ni bisin tu ke selangma yafarka tamoni hinba greater tripura land phaloi montri land iba MP land si ungsiu tai মন্ত্রী ল্যান্ড বা 12 লাখ তি প্রসাদ ফানা ফালই রিখা হিনই ব্রক সাকা হিংকা অকগ্র ব্রক কিচাপানো ওয়ান সুগা আবো তো চুং যত চুং সেমানো বুবাগ্রা আগেন সিমেন সাওই তো বলে আগেন সিমেন বসাওই তো যে ব্রক ইন রাইটিং ও রিনাই চুং ব্রবা বাক্সানো অ্যালায়েন্স উনানি হিনই hinga ta kaisa kok kai bo agen simen sawoi tung abo chung joto no khana phebo o jorao hinga ta ni mungsa kok pungya noroni bukhugo mungsa ya pressure man nu ge tini bubagra alliance kha kai tamani boga ma kok sa kintu bubagra to bo akhana alliance ge boto BJP alliance ge boto government of India basi alliance nor o ga srai srai ka nuka ta bini boys bu khana kana nor joto no amhai ko no akhana sawoi tung ani tarop se andoro no sanane muchu o kok no bubagra ba agini simino sawuni to bole o ko no barbar na sa chung jebro chung in writing chung man kha je borok suno tahi obo BJP to ya congress to ya CPM to je borok suno in writing go rinai chini constitutional solution ni bagoi je borok je party ne o party gano chung alliance me hino sajak hai diba hinga tabu government of India ya BJP phanong to borok ngo amhai constitutional solution rikha hinga ka chung chini bubagra baksa alliance ka iba pal baksa samung tanan bogo chai to ka aboni to mo problem khaba dopa ham karen bogo ya pesre ble bubagra dofana hamza goi dofani bogo sacrifice ma khai ka aboni dofano chini dofano nosto khana boda khai ka babo phiaba chini borok tamufana buji maya o kogno chung jotono wan suna nango ta khuk song bo tabuk bo saboi to 6 mas jere naisingdi 6 mas bichungo kam chung je samu khana to mane o samu na chung khana
bubagra jeta ti prasa according to boi pheka o according to tom sujak to abo chung jotono saiman nor jotono saiman angsana na ya nor jotono sibai ke abo chung o jo hai no hai angte nor no sai khen deu chini language okay chini historical right political power economic development amhai bebak to tebo to nor jotono nupai ke abo sarai kan nor nugui to abo angsana nangba hikan nor taipon si hambiani tamu uklugo bubagra murdabat bubagra tipramotono phalejika bubagra tiprasarona phalejika amhai kok sawi to bonona phalani jat gakai bin amsulo rang dorkar na gakai botini bini o nokno bini mehel no khiboi bini sak no unnoti ke tonani sak no bunai thokai tonani style ke tonani raja ha ke tonani no bo khiboi nini bagoi chini tiprasani bagoi bo oro kaflai tongbal kham bele abonor bujena na ofisale আবার abonor bujina ni kare chini bororo bujiya o kokno শুধু buni kokno simizi khana ta kuksong bubagra age simizi sawai tongo dofane boga ang sacrifice khaika khaino thangnai ang je borok je party ano constitutional solution no in writing o dikhake ang bo bai simizi alliance nai bubagra kono bjp party bai alliance khai hani sawai tongo abo government of India ba baksa o jaga sarai sai sujak tongo nini BJP party tini phainai khana thane party tini paltonai khana paltonai kintu abo permanent solution nungnu koi tongo nung saiman tongo bole kono baksa borok tawo bo sia bat sine borok bo sia he kok sawi tongo tongthogoi tongo juno abo saimano dofa tipramotha kujugo kana nai dongka abon baga mai kokso taki oroi pore khane ne baga chini boro rong no amu simisi tai mungsai hingga chini bubagra bo ti pramotha BJP bai marjal ungya ble abon to chung to no saimano ti pramotha NDO si join khayu sini ti prasani hamkrai ni bagai sini ti prasani thinang ni bagai BJP central government bai ti prasa accord khlai thani BJP central government prasa accord khlaithani subakha tabuk buskango tai o accord no implement khaina ni bagai baksa ke samung tangnai nangnai amon bagai si bubagra sawis to baksa ke samung tangna nangnai ti promothane bo borok tongnai tai BJP ni borok tongnai asuti saw bubagra no audition chungti prasani thinang ni hamkare ni bagai si audition jora sani jora tong sani no correct direction nana ne nango abo chungjo no saimano ta kukchong no bo bujia bubagra agio bo hints oi agio bo sawono tong kana bubagra agi chimeno sawono tong bole chung je borok je party chuno constitutional solution permanent solution je chuno rinai chungbo baksano aubo in writing go chuno je rinai bo baksano chung alliance na hene oda kono BJP ni sia kono tipramo thaine se ngo oda kono BJP ni sia kono congress ni sia kono CPM ni sia je rinai bai si chung thangna hene saw ngai tabuk thangka kan bono support khana ngo abo kahamsi bele tin tipasani bagai pheba nor ke ba ma ke support khana ni koroi nor okul ke pin bunai simisi pheba o je tabuk bubagrani mangphuli no sogoi tabuk je selangma sinja khai phununai abo YTF ni abo haina bro YTF ni bumungna bro jedi YTF ni kai himmat to kai face to face kok sadi face to face video banago phaidi हिम्मत करो आबो जे आगे से जे वीडियो BJP खाने रok जे कांग्रेस खाने रok जे CPM खाने रok अमाय पर रक्सी अमाय के वीडियो रok बानगु YTF नि केबो माय खरा खाइनो केबो खाना तंगला जतो ताकुक चुना आं कोइनानि मुचु नरक जतो न बुजिउ सिया तांगदि chung buni dofani buni borono chung amsuk BJP no amsuk CPM no 25 বছর chung jorani ka 25 বছর naisingoi tongka 25 বছর jorate bro rajo to chawai thaka tabo chung ti promotono 5 বছর dimi edma chung nai nagra ta am borok bachini dofani bako tom khlaiman no sini hani bako tom khlaiman no osto to bobo kara saji to ang phande khaye ang dimag basi khaye bo oklok bas kang dimag ni oino kam khaina kendro wansona no mle ki ang dimag ba khaika bo kam no ang khaina na bo khaina tong ka abono nasi tong nasi go toni opa orono phia bandor obono nasi ni ta kuchong tamoni
buni kokno buni chukli nuna khana ke bahai kan rok phak joli thang bahai ka phak khunjo daw iman nijini kokno nijini kaham kokno ke khunjo ke badai man ne dana ni koroi abon rok ke bujine ni sia bubagar je tin step na mani abo kono kosam kufur kacha khinai por jot ke ba ke thang kono april khaya ble ke ba thang kono alliance khaya bne bongka government of india baksa alliance government of india board abono o accord no sign khaya abo kono bjp sign khaya abo rok to nugo to semano ke ba ma te ba ma ke rok ya priselo ang haino hai sao je borok amai ke uklukui video banonai bubagra murda barthne kok sanai norok himot to ke baskang phaidi baskang phaya kono kok san hambai